Nyo kito tak ka guo mandaro e. Ka guo juo di pagi ari. Lah lamo kito tak basuo mandaro e, kito kini batimu lai mandaro. Dandayu buruang si Dandayu. Inggo di ateh bungo rayo. Lah maaf bujuak den nan baru mampaneh lah lupo pulang ka nan lamo. Rumah nan gadang di Balantuang, kantua residen rang di Jati. Potong aning tak lo tangguang doh mampaneh, rambuik karitiang lah tak jadi. Ah, ni ka babuek ko. Kata jarang kuali lah barimbang lo dalam e. Lah sakik dah tu. Manggoreng ikan. Manggoreng ikan. Ah, minyak manis tidak ada. Ya, lapau banyak lah. Tidak ada, tidak ada orang jual. Nah, itu. Terpaksa digoreng pakai minyak aja. Minyak air ni. Oh, yo, ni manggoreng yo minyak aia. Iya. Ah, yo santiang mandaro. Abah suruah bapitah nan tuo-tuo nan daro. Kalau ndak, yo pandai bana baminyak aia yo mandaro. Ndak ado minyak ajo aia se manggoreng dek yo. Nah, ayo tu kalau carito lamo mandaro. Ah, tu nan carito urang pandai baminyak aia. Yang mangaraso we Bang KM. Nak maco kurang cabik Bang KM ko. Bukan yang pandai minyak aia. Minyak tu ndak ado. Dari Bang KM. Den ka bakecek mangaraso. Mandaro nan mangaraso. Maso lo minyak tak ado saluruah Indonesia ko ado minyak. Tu ba Sumatera Barat ko banyak kelapa sawit. Minyak banyak. Ba kok mangoriang mandaro jo aia. Lai tahu ndaro. Sababnyo makonyo susah minyak goreng tu ndaro. Dek ulah kampia. Bang KM, Bang KM. Bukan kampia, mafia. Mafia. Ha. Mafia tu apo tu? Mafia tu kampia. Tangah tengok tu. Baca apo tu? Babang, babang, babang. Aja dipikir lo minyak tu daro ndaro. Urusan mafia-mafia ni urusan kito, mah tu urusan urang gadang-gadang mah, Ndaro. Urusan urang gadang-gadang mah. Urang gadang Bukittinggi. Siko lo. Yang makan lemak, yang makan yang lain. Eh, Ndaro, baa ko mah mondok Ndaro lah rimbo. Rumah rancak di lua mah. Ambo diusia amak, diusir dari rumah. Nyuci di urang gaek. Karena tak babini. Alah paham nyo Mandaro. Ado nan ka baintai ya. Tu baa ka den carian bini. Ah, banyak lapeh tu rimbo urang ah. Si Karoina, si Jawiyah. Apa? Pai-pai lah bang lah. Lamak tak manjadi abang mah. Jo karo mutu bini. Lagi wah abang. Eh, Ndaro, Ndaro, Ndaro. Oi! Oi! Baa baambiak jo prajurit sarusak? Ha, nanti sia bagi ambo, Mak? Ambo-ambo tadi nan punyo mananam, Mak. Bilo mananam? Eh, ya, ko baru iyo kamu, ko dia makateh ko, Mak. Ah, iko lah ka sampai ambo ko, Mak. Kalau ko batehnyo, ko bateh, bateh, bateh. Ndak bera doh, kalau alo pucuk paranti ko dimintak, sopan, Mak. Dia sancak. Barang-barang ka dimakan. Adi cilok pucuk paranti. Oh, iyolah. Maaf, Dede. Ndak bisa, Mak, bako dia babini. Hah? Babini? Dia ndak babini dah. Gara-gara pucuk ubi ko, ayo. Ndak jadi bini ang. Ayo. Ndak teka dia tu. Baa ndak teka? Ndak doh. Ambiaklah bantuak, bantuak. Cari aden. Cari aden. Ayam ni cacek 55 lunggo, tak mau menurut tator melo ko. Hah? Cek gara-gara pucuk ubi ko? Iyolah. Anak dia dah. Anak lah. Besar dah. Alah, kini. Alah, kan batang. Pucuk ubi ko laki dia? Iyo. Bapikia jo utak. Jan jo muncuang. Baru. Aku ndak bisa dia marah karena pucuk ubi dia dia ambiak. Akau ka den pabini. Awas, den sadun ka dunsanak den. Kecek den sorang, dunsanak den banyak. Dunsanak den banyak. Ndak tahu nyo sia dunsanak den. Ndak tahu nyo sia dunsanak den. Gara-gara pucuk ubi ko den ka babini. Padang awak yo lah rancak ni, teh. Rancak. Ha, dulu urang jalan tangguang-tangguang jalan kaki bawah ni, sajam labiah. Sajam labiah, ya. Lamo dulu, sampai satangah hari dulu. Uda, ado urang gaek nan maraso lah rumah awak tu mah. Awak maambiak cubi di parak awak, gantian solah kamari ko mah. Nyo kecek cubi tu parak inyo. Ah, sudah tu, parak awak anak Tis. Ah, sudah tu kan nyo babini awak, Gus. Tolong lah, Gus, beko nyo tibo kamari yo. Iyo, dek gara cubi ko. Yang sabalah rumah tu, ah, sia nan lah gaek-gaek tu mah, kacamato, sia namo tu? Dek gara-gara pucuk ubi ko, uni ko nyo apo, ah, di ma awak paja tu, beko den tamuinyo beko. Di ujuang parak tu ah. Kata-katai nyo kan, marang sih tu mah. Ya, pokoknya saya tidak terima. Tidak terima saya jadi istri dia. Pokoknya sekarang tuntaskan masalahnya. Coba bilang sama dia, dek adiak. Capek, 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 capek. Dandayu buruang, dandayu. Inggok di ateh bungo lado. Lamak pujuak nan baru, lupo pulang ka nan lamo. Salasah balai banda, buek jerak bajeruang pakadaian. Indak disasa untuang dari ketek lah gadang, banyak panangguangan paneh. Mandi batajun si biawak, jatuah balambin kuro-kuro. Kok lai iduik amak yo abak paneh. Nasib badan ka indak tado iko paneh. Di ma urangnyo, Neng? Itulah tadi. Nan ka mawin Uni tu lah, tapi lah gaek. Iyo, tadinyo duduak di siko, ah. Ndak rela doh. Pokoknyo salasai masalah ko, dak sampai salasai, sampai tuntas-tuntasnyo. Indak rela dipabini doh. Urang itu gaek tu. Gaek nak tahu dek untuang namonyo tu mah. Lah tahu lah gaek. Tu ka bawek ah. Tu nyo, tu nyo, tu nyo. Iko. Tu, tu, tu nyo, tu nyo, tu nyo, tu nyo, tu nyo. Pailah. Ah, iyolah. Konyo, konyo. Iko, iko. Nyo, sia? Konyo nan mangecek babini, babini gara Cuk Bi tadi mah. Yo, bawa pandai jawab, amik tu pun sia, yo santai. Alah, minta maaf mah, tapi harus babini syaratnyo, ceknyo. Ah. Jadi abang nan ka babinian Uni den? Iyo. Bakaco lah, Bang. Awak lah gaek. Dek mangalo gara-gara apo, pucuak ubi sapucuak tadi nan ketek tu mah, syaratnyo Uni tu ka dipabinian tu kan ndak ka mungkin lah, Bang. Apo lo nan ka barang? Nan punyo pucuak ubi den, inyo nan maambiak. Ah, inyo ka dipabini. Apo lo nan berang? Tu sanak angkau, kau inyo ka babini. Jan bateh ajo, Bang. Uni den ka dibabini. Sadar diri lah. Awak lah gaek. Uni ko masih mudo. Kok taragak angkau babini, tu karuah lapeh tu ah. Baa, Cang? Yo karuah, yo baru den masuak babini. Ndak tahu siang den. Ndak tahu ang jalan. Gurun pado ka sayak ko mah. Tak apa man selero den. Yo cubo siko. Hai. Mana parak abang yang mau dijual itu? Semuanya abang punya ini. Iya. Saya mau tanam kelapa, Bang. Saya tanam kelapa semuanya di parak ini. Nah, nanti hasilnya saya bikin minyak kelapa, Bang. Nah, sesuai, Pak. Oh, sesuai ya? Ah. Eh, abang, saya dengar tadi pucuk Perancis abang diambil orang. Iyo. Oh. Ndak yo mintak doh. Oh. Abang kato inyo se, inyo lo punyo se. Tapi masa gara-gara pucuk Perancis diambil orang, harus dia pula menikah sama abang? Cerita apa namanya tu? Yo, panganti pucuk Perancis, inyo yang nikahi. Nah, ndak ganti pucuk Perancis kan. Laki baliak. Kan jurai patah. Atau lah laki Batawi baliak. Ndak dinikahi pajam. Abang, gini, Bang. Alah. Ibaratnya ini cermin. Ah, cermin ko matoari empat. Ibarat, abang. Umpamo. Contoh. Abang bercermin. Kelihatan ndak wajah abang? Kelihatan lah. Ah. Masih pantas abang mau berbini lagi? Ah, pokok iko yang, pokok yang jadi cinta. Banyak gitu ya. Abang, abang. Selera itu boleh, Bang. Nah. Kemampuan juga harus diukur. Betul, betul. Bawa basigun. Pensiun dibanggain. Ah, abang. Ah. Tapi udah selesai masalah abang itu? Ayo, kaduan ko sanak, ah. Nak cari dia, dia sanak, ah. Oh, terus, terus? Aduh, udah penting, kaduan sanak yo, yo kan ini, kalau adik ni, yo aja lah. Oh, terus? Yo baru sanak ko, ang nikah aja. Ini tuan, hanya kalau ni kau nak, kau nak bayar depan. Ah. Karena ada buah bekas saya. Oh, anak buah pendekar saya. Oh, abang, abang. Masalah kecil Ah, dibesar-besarkan. Alah. Pak, assalamualaikum. Mau nanya, kalau itu apa namanya? Saya teh punya kenalan udah lama di Facebook, namanya Bandaro. Dengar-dengar tinggal di pondok daerah sini. Di mana itu pondoknya? Oh, Bandaro. Oh. Iya. Masih sini, Bang. Ini orangnya. Oh, iyo, iyo. Ah, mana, mana, Bu? Ini orangnya. Ah. Bandaro, Bang. Iyo, Bandaro tahu atuh. Oh. Di mana, Pak? Pondok ado sabalah, Bang. Oh, jadi Bandaro itu teman Facebook Ibu? Iya, udah lama. Oh. Katanya denger-denger dia tinggal di pondok. Saya nyari-nyari dia nggak ketemu sampai kejebur di sungai. Oh, masuk bandar, keluar bandar, takangkang Ibu di bandar tadi. Oh, terjerambab di sana. Iya. Pasang semuanya. Iya. Oh iya. Ah, aman itu, Bu. Nanti biar saya antarkan Ibu ke Pondok Bandaro. Iya. Ah, gitu. Dia sudah di pondok itu sudah, apa nama itu, Bu? Merungut-rungut saja dia tu. Ah, oh, kasihan ya. Iya. Saya lah nyuci lo dah, Mak, eh. Makan sendiri, batanak sendiri, tidur sendiri, mencuci sendiri. Nggak ada orang yang memperhatikan. Jadi Ibu teman Facebooknya? Iya, rencananya mau saya bawa ke Bandung biar cari kerjaan di sana. Oh. Siapa tahu ada rezekinya di Bandung. Ndak apa tu, marasai tu, kok marasai. Oh. Tinggal dalam hutan, iya, berteman dengan ciliang, babi. Tapi bawa ke Bandung tu. Iya. Berteman dengan ciliang, babi, marasai. Emang Ibu ngerti, Bu, apa yang dia omonginnya? Dikit-dikit ngerti. Dikit-dikit. Ah, saya antarkan, Bu. Ayo, Bu, sini, Bu, sini, Bu. Abang, abang, biar saya antarkan, Bang. Tampat ka punduang, ah, punduang aia tampat ka mah. Tampat urang nak licin sanggui talingo mantan. Kau tu urang gaek ayu suruah pakai ka matan kain sulah. Nak salasai pangantan payu kuciang aia. Ah, pangantan tampat. Indak diaso rigo-rigo, pipik kinanuang makan padi. Indak ambo aso caro. Siko malang kaen. Dari tadi ambo mancari ang lai. Aden tak dari pagi den siko. Dari ma wang mancari den siko dari pagi. Baputa-puta den mancari wang, aden basobok jo Tampan. Nah, kecek Tampan, ang ka nikah jo Mimi. Kalau iyo beko, kito ebo dek mungkin ah. Mangalo kito ko, kito cari panyalasai, mangalo ebo, ndak paralu kito ebo. Sadang nagara ebo bisa salasai, kuno awak basodara. Main imbau Tampan, imbau dek Tampan tu. Tampan tu nanyo kadang utama. Pan! Woi, ah, nama imbau, imbau dek Tampan tu. Ampan. Apa? Galak-galak, Ampan. Ah, iko bajaleh-jaleh, Pan, ah. Ah. Ya. Bajaleh-jaleh, ah. Ya. Kalau indak ado Tampan tadi mangecekan ka ambo, indak mancari kaen ambo tu. Dek ulah Tampan mangadu mangecek ka ambo, tapaso mancari kaen ambo tu. Apo ko iyo berita Tampan tu? Ya. Ah, ko bamuko-muko kito kini, ya. Eh, Bang Kaen. Hah? Yang Mimi itu, yang Bang berang-berangan tadi itu, itu bini Malintang. Oh, Malintang. Bini ang Lintang. Ah, iyo gitu, Lintang. Eh, kok salah kito kapado manusia, minta ampun. Salah kito, kato nalah tu, minta ampun. Ayolah tagaduah bini sinan tu. Mangko den gaduah pitu berang di dinyo. Den baladang pucuak paranci, nyo ambiak se ndak basaro ka den. Ayo ka den nikahi bini Malintang. Abah tu. Itu kan kalamahan dek kaen namo itu. Ya. Ndak kaen kana sausuai do. Ndak batanyo do. Sia kau, anak sia kau, di ma kampuang kau, sia laki kau. Ayo ndak lo salah dan aja ni kok marando aja kau. Iko asa bersih, nikah, asa bersih nikah. Oh, ya, jadi ndak lo ditanyo, ndak lo cigir sasek dan. Lai batino nikah, beko subuah ka batino. Nikah yo. Ayo Tampan ko yo ndak laku. Madu-adu. Mangalo ka Tampan Malintang. Anu aja banyak. Dia lah balaki, dia lah balaki, urang bisa bini Ampan. Ai, dia bisa duo Ampan. Eh, Bang, wajar, Bang. Malintang itu marah-marah sama Abang. Ya. Karena masa masalah pucuk paranci sajo harus tumbalnya dipabini. Abang indak salasai tu doh. Berarti kaen mambuek aturan sorang tu? Indak. Yo aturan sorang, yo. Yo kan aturan sorang tu. Asa ambiak pucuk paranci bini wak, asa ambiak pucuk paranci bini wak. Indak, yo indak aja, yo. Dia pasal lapan urang ambiak pucuk paranci, salapan tu bini wak. Iya. Itu. Itu alamat dek kaen namonyo. Yo, biar sorang, mungkin gaek, dia garang. Oh.